Iya ko mattelepokki tu kuele, ai terkadang jaringangnge de'na makanja. Apalagi ko tangassoi, apalagi ko rewengngi, bunga tamu wenni, terkadang signal itu kurang bagus. Magai? Eganna to mattelepon, jamaah dimuliakan Allah. Mega ladde to mattelepon. Tapi ko to mattelepon tette 2 wenni, tette 3 wenni to mattelepon, kanja pa seddi. Artinya ero signal makanja seddi. Iyaro signal tidak ada gangguan. Bahkan iyaro suarane ro to yewe mattelepon, maka seddi nessa. Iyaro suara, hadirin sekalian. Kenapa? Nasaba ko tengnga benni tette 2, tette 3, kan makurang tu mattelepon. Coba kita bayangkan, ketika kamu berhubungan dengan Allah di waktu itu, hadirin sekalian, maka itu sangat luar biasa. Signalmu itu luar biasa, hadirin sekalian. Makanya kata Nabi, orang-orang yang salat malam itu, kata Nabi, qurbatun ilallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ko melo iranna-ranna allalengenna sipuasengnge wettu, samanna perasaangnge malessi wettue. Padahal iyaro wettue de'na malessi. Kega malessi? Perasaatta mi rupa tau. Dan bisa kita bayangkan, 1 tahun yang lalu ini, makkedaki, meloni tama 2024 tahun lalu ini. Ternyata saat ini, tahun 2024 telah meninggalkan kita untuk selamanya dan tidak akan pernah kembali untuk selamanya. Artinya, tahun 2024 itu hanya satu kali terjadi sepanjang sejarah dunia. Iya ko melo iranna samanna wenni manatu makkeda mettama 2024. Jadi riasengngi sitaung seakan-akan di perasaan kita ini sinampe. Jangankan 1 tahun, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun yang lalu. Iya ko melo iranna-ranna, mui cinampe katong perasaan. 40 tahun, 50 tahun yang lalu, iwettiro anak-anak. Waktu itu, 60 tahun yang, 50 tahun yang lalu, waktu itu kita masih anak-anak. Tapi makkukkuewe, taniani anak-anak. Bahkan, iya makkukkuewe, idi napunna. Iya ko melo iranna samanna seddi cinampe mi ro wettu. Dan ternyata jamaah dimuliakan Allah, perasaan manusia seakan-akan waktu itu berdekatan. Samanna naro mancaji seddi tanra pole ri siagae eganna tanra-tanranna esso kiamat. Dalam salah satu hadis dijelaskan, "La taqumus sa'ah," de'na kejadian esso kiamat, "hatta yataqarrabas zaman," sampai waktu itu berdekatan. Bettuangenna ero seddi tassitaungngi samanna suleng meni perasaan, iyaro sulengnge samanna seddi siminggu meni perasaan, iyaro siminggu samanna seddi sessa meni perasaan. Nappa mo purana jumai jumasi. Ketika perasaan ini muncul, maka ini merupakan salah satu tanda-tanda dari siagai inganna tanda-tanda esso kiamat. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah, orang yang patut kita jadikan contoh dalam mengelola waktu dalam kehidupan ini, terutama sehari semalam, 24 jam itu, Bapak Ibu, kurang lebih 1440 menit yang harus kita jadikan contoh caranya mengatur waktu, memanage waktu, tidak lain dan tidak bukan hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. junjungan kita, teladan kita, panutan kita, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pekkogi batena Nabitta pakkegunai ro wettue. Tabe, iyatu Nabitta, jamaah dimuliakan Allah, napammulai wettue, naduppaiwi, jamaah dimuliakan Allah, essoe itu dengan salat malam. Jadi itu Nabitta, amalannya Nabi, naduppaiwi essoe. Aga naduppangi Nabitta essoe? Itu dengan salat malam. Subhanallah. Makanya teman-teman yang hadir, salat malam ini itu merupakan salat pilihan. Dan orang yang melaksanakan salat malam itu, itu adalah manusia pilihan Allah. Dan bisa kita perhatikan, jamaah dimuliakan Allah, yekko moto tengnga benni, mega tu tau mullai. Nulle di, engka ko ye masigi e, magala manaki moto tengnga benni. Moto teme nulle. Moto minung nulle. Moto manontong pabbolo ko tengnga benni nulle. Pertanyaan, nulle ga moto i massempajang? Ini menjadi masalah. Yakko laing-laingngi nulle moto, nulle moto e, napassa ale. Tapi narekko moto massempajang, cedde ladde'mi, nulle, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, ketika ada orang yang mampu bangun tengah malam ibadah kepada Allah, itu orang dipuji oleh Allah. Dan ada beberapa ayat yang menjelaskan pujian Allah kepada orang-orang yang salat malam. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Mereka sedikit tidurnya di waktu malam. Tatajafa junubuhum anil madaji', lambung mereka jauh dari tempat tidurnya. Amman huwa qanitun ana'al lail, sajidan wa qa'iman. Allah itu memuji-muji orang-orang yang salat malam. Kenapa, hadirin sekalian? Nasaba sempajang pennie, de'na sininna tauwe mulle jama tomatoakku ike. Makanya di tahun ini saya mengajak kepada seluruh jamaah, tingkatkan ibadah. Terutama iya sempajang pennitta. Kenapa? Tidak menutup kemungkinan. Tidak menutup kemungkinan tahun ini tahun terakhir bagi kita. Yasengnge amateng, hadirin sekalian, tapi kita misseng. Wedding jaji tomatoakku engke hadir, mateki ilalenna iya tau. Artinya tahun 2025 ini itu akan tertulis di batu nisan kita. Wafat tahun 2020. Itu tidak menutup kemungkinan. Makanya jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau saya pribadi, yakko napodakki Puang Allah Ta'ala kira-kira, yakko napodakki Puangnge, makkada mate ko ilalenna tau, kira-kira aga tapigau? Ko napodakki Puang Allah Ta'ala, makkada mate ko ilalenna tau 2025. Yakin hadirin sekalian, mulle de natasalai masigi. Artinya, makanja sempajatta, makanja bere jamatta, tahajudta, sempajang duhata, baca Qur'atta, zikirita, amo yalekki dui, pegau dosa ditto tapigau. Magai, napodakki Puang Allah Ta'ala, de, mati ko iko, okko ki lalenna tau mati. Insya Allah, pasti kita buru-buru melakukan ibadah. Pasti kita takut melakukan kemaksiatan. Kenapa? Nasaba napodanni Puang Allah Ta'ala, makkada mati ko ilalenna tau. Kalau saya pribadi, tanggap bani makkero. Tanggap bani kede. Artinya, tanggap ni aleta mati taungnge. Kalau saya seperti itu, anggap bani aleta mati taungnge. Pikir ni mati. Kakku ni mati, bukan makanjano. Rajin mabbiri jama, rajin mangaji, rajin mappuasa, rajin massikkiri, makanjani kedong, manini ko dosa. Pikir ni sas ko mati tuh, alhamdulillah. Nacampuri no deci. Makanya jamaah dimuliakan Allah, anggap saja tahun ini kita mati. Tanggap bani aleta mati. Yakko de tamate, makanjani. Iya, pada ku mati tongaki jamaah dimuliakan Allah. Insya Allah. Husnul khatimah ki jamaah dimuliakan Allah. Nah, campur ini dia cerita tapi kayak. Makanya saya sampaikan kepada jamaah, usahakan nih sempajangnge hadirin sekalian, sholat malam ini usahakan kita rencanakan yang belum laksanakan, kemudian sudah laksanakan ini sholat malam, usahakan hadirin sekalian tetap kita istiqamah, tetap kita semangat, jamaah dimuliakan Allah. Kenapa? Tabe maraja, Bapak Ibu sekalian, salah satu hadis dari Nabi, "Alaikum bi qiyamil lail." Pannennungeng ero sempajang pennia. "Fa innahu da'bus salihina qablakum." Karena itu merupakan adat kebiasaan orang-orang saleh sebelum kamu. Andalanna nabie, andalanna suroe, andalanna walie, andalanna to panritae, andalanna sininna to meloe macawe ri Puang Allah Ta'ala, aga andalan? Itu salat malam. Makanya salat malam ini itu wajib bagi Nabi. De to na wajib ko ini. Tapi Nabitta mi wajib. Tapi kongka jamaah, ya kongka tau mulle pegau iya sengngi sempajang penni, biasa wengkalinga to panritae mabbicara makkeda, iyana tu nak kamara'na Nabitta. Makanya pappasenna gurutta, uttamaini kamara'na Nabitta, iya ko meko runtu iya sengngi kebahagiaan. Tamaini kamara'na Nabitta. Kega kamara'na Nabitta itu salat malam. Insya Allah, ketika orang lakukan salat malam, dia akan rasakan ketenangan batin. Bagaimana tidak tenang batinnya? Dikala semua mata tertidur, jamaah dimuliakan Allah. Idi motoki ri wettu matinrona tau. Moto ri mala wejeni, napaki massempajang, hadirin sekalian. Artinya hubungan kita kepada Allah, signal kita itu bersih, hadirin sekalian, jernih. Magai? Pada tu ko to mattelepon. Iya ko mattelepon ki tu kuele, ai terkadang jaringangnge de'na makanja. Apalagi ko tangassoi, apalagi ko rewengngi. Bunga tamu wenni. Terkadang signal itu kurang bagus. Magai? Ganna to mattelepon, jamaah dimuliakan Allah. Mega ada to mattelepon. Tapi ko to mattelepon tatte-tatte dua wenni. Tatte tellu wenni to mattelepon, kanja pa seddi. Artinya ero signal makanja seddi. Iyaro signal e tidak ada gangguan. Bahkan iyaro suarane ro to yewe mattelepon, maka seddi nessa. Iyaro suara, hadirin sekalian. Kenapa? Nasaba ko tengnga benni tette dua, tette tellu, kan makurang tu mattelepon. Coba kita bayangkan, ketika kamu berhubungan dengan Allah di waktu itu, hadirin sekalian, maka itu sangat luar biasa. Signalmu itu luar biasa, hadirin sekalian. Makanya kata Nabi, orang-orang yang salat malam itu, kata Nabi, qurbatun ilallah. Dia dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perasaan dekat dengan Allah, pamase, tomotakku kehan. Tidak semua orang memiliki perasaan ini. Perasaan ini, salah satu yang Allah berikan adalah orang yang istiqamah salat malam. Itu perasaannya selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah kebahagiaan. Artinya, hadirin sekalian, siladde iyaro ati makaleleng iri tete make, perasaan itu dekat dengan Allah. Masih ada kebahagiaan yang melebihi kebahagiaan. Perasaan ini selalu dekat dengan Allah. Artinya, kita ini selalu merasa bersama dengan Allah. Kita dekat dengan Allah. Dan perasaan itu ada pada orang yang istiqamah salat malamnya, jamaah dimuliakan Allah. Makanya terus terang ya, ya ko engka to melo meka maccurita, napassempajang penni, de mulle mai maccurita. Magi tu pila tau makanja paringerrang Puang. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Terus terang, salah satu tempat latihan untuk khusyuk itu adalah salat malam. Qalu, "Inna nasyi'atal laili hiya asyaddu wat'an wa aqwamu qila." Itu tau passempajang penni, hadirin sekalian. Insya Allah, macca itu maringerrang. Makanja carana maringerrang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Di ketenangan batinnya itu dia rasakan sesuatu yang lain dalam hidup. Kenapa? Karena pengaruhnya salat malam, hadirin sekalian. Makanya kata Nabi, "Syaraful mu'min." Kemuliaan orang mukmin itu, kemuliaan orang beriman itu salatul lail. Ada pada salat malam. Jadi, teman-teman ki hadir, Kalau di tahun-tahun yang lalu ini kita de'pa termasuk ata malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Hamba yang mulia, di tahun ini kita mulailah kita menjadi hamba yang mulia. Hamba yang mulia itu, hadirin sekalian, hamba yang telah istiqamah salat malam. Ya, kumpul di pannennungengngi Bapak Ibu sekalian, insya Allah termasuk itu ata malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian lanjutan itu tadi hadis, qurbatun ilallah, perasaan dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa mukaffiratun lisayyi'at. Salat malam itu menghapus dosa. Tabe, salat malam itu, Bapak Ibu, salah satu fungsinya nalollokengngi dosa-dosa yang pura ipapole. Kemudian, salat malam itu wa minhatun anil ismi. Salat malam itu, Bapak Ibu, mencegah dari perbuatan dosa. Yakin nggak ini? Saya yakin, ya kongka tu massempajang penuh. Dia salat malam itu, salat tahajud itu, ya ko elena, hadirin sekalian. Ya ko melo pigau dosa, insya Allah. Pada seddi kongka biciki makkeda aja mujama itu. Ingerang, muto kutu massempajang penuh. Aja muja. Artinya seakan-akan ada filter, jamaah dimuliakan Allah. Engka seddi tu riparingerraki, artinya engka renna, dena los-los tu pegau dosa, pegau pelanggaran, tau pegau ini sempajang penuh. Ini bisa kita rasakan, jamaah dimuliakan Allah. Bahkan tomatoakku engka hadir, iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu carana tu cobai wallinna, yaitu de napassempajang penuh. Jadi itu Puang Allah Ta'ala kongka atanna melo nauji, karena mungkin karena dosa atau pelanggarannya, itu de napassempajang penuh. Seddi wettu Syekh Abdul Qadir Jailani, ini seorang waliullah, bahkan Sayyidul Aulia, pangulunna wallie, engka nengka wettu de noto massempajang penuh, nasessa alena. Coba kita bayangkan, nasessa alena, de napaja nasessa alena, magi noto massempajang penuh, cicengmi. Selama puluhan tahun dia istiqamah salat, tapi seddi ba wettu de noto massempajang penuh, turi nasessa alena. Muncul penyesalan, jamaah dimuliakan Allah. Lai makkutana ko seddi tau acca. Aga ipodangngi? Ipodangngi makkeda, nulle kapang engka dosa pura mujama. Ingarang-ngarang. Nulle kapang engka dosa mujama. Nabayangka-bayangkangngi naseng. Ditungga seddi. Makkeda ri makkutana, iye, tapikkiriki moi. Pasti naseng engka dosa mujama. Sikomoro napikkirikinna, napakkirikinna, naseng iya nakapang. Makkedaga, seddi wettu loka masigie mabbere jama. Iyaro puraku mabbere jama, engka to millau doang ku masigie terri. Terri millau doang. Jaji ro iya terrinna, lawa deppini ro tauwe. Nappa upoda, iya ko meloki terri, okkoki bola. Aja tappitangngi aleta terri. Iya ko meloko terri, okkona bolata terri, aja tappitangngi, tegang idi ben, tegang doso di terri ko millau doang. Tapi ko masigi aja taterri. Magai taganggu maneng tau. Makkoro podangngi, artinya ini bahasa tasawufnya ini luar biasa, hadirin sekalian. Artinya, jika kau ingin menangis, jamaah, menangislah di waktu sendiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan menangis di tengah orang banyak. Jangan sampai muncul prasangka yang tidak baik. Makanya sebenarnya, tetapi apa yang terjadi? Tassikka atinna ero tauwe. Tassikkana atinna ero tauwe merupakan pelanggaran ri sesena Syekh Abdul Qadir Jilani. Dena nariteddu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bangun tengah malam. Tabe, jadi itu moto tengah benni sebenarnya pammase. Jadi, agi nassabari tamoto tengah benni sukkuruki. Mummatinrota, tapi meloki temi, alhamdulillah. Pakkalua tau, nateddu karo Puang Allah Ta'ala melalui temeku, tapakkero, aja tamasussa. Nasaba engka to tu tau, memmatinro ko tengah benni, tette 2, tette 3, tappa melo moto teme, masussa pappineddinna nasoe. Teme pagaji kalellinna iya naganggu-ganggu bawaki, Mamma tinroe, wettu cekke, manyameng tinroe, lopa ganggu-ganggu. Napakkalu abia hadirin sekalian, natonra-tonrasi, natanro-tanrosi temena. Pada sitongeng-tongenna jamaah dimuliakan Allah, yekko tau makanja pahanna, sitongenna patteddu'na itu Puang Allah Ta'ala. Mamma tinro takka-takka, meloki moto minung. Akkadaki alhamdulillah. Natedduka Puang Allah Ta'ala moto massempajang penni melalui madekkaku meloku moto minung. Subhanallah. Jadi kata kunci, yekko moto tengnga benniki aja tapaparai ya. Aja tapaparai pammasena. Sekali lagi, iko moto ko tengnga benniki, aja tapaparai. Artinya apa? Assempajangki. De kasi ulle massempajang, seta matakula, ada kaya ngaji ko. Siddi togi ayat, dua togi, yang penting aja nakosong ero. Moto tengnga bennimu, artinya kan itu adalah rahmat. Hakikatnya adalah rahmat dari Allah. Aja pakosong ero pammasena Puang Allah Ta'ala. De to kasi muji mangaji ustaz, de to matakula dekka, iya ko de namulle matakkoe, iya ko piseddi ko aring arabana. Pas motoki na aga senna hadirin sekalian, na de namulle marigaga aringerrang bari Puang Allah Ta'ala cinampa. Siddi dati maringerrang la ilaha illallah, atinro no pema. Yang penting aja nakosong. Kalamahatta ini. Mega to moto tengnga benni. Kosong mi, kosong dari ibadah kepada Allah. Moto minum, moto bawang, moto temi, moto bawang, purai matteru matinro, temmassempajang toi, temmaringerrang toi. Ko paringerrangi ki. Ya ko de mulle massempajangi aja na. Ko de mulle. De mulle mangaji aja. Tapi maringerrangi masa de mulle. Masa de mulle maringerrangi hadirin sekalian. Seddi detik, masa kita tidak mampu. Aringerrang bapak kajian maringerrang di kepala. La ilaha illallah. Atinro di jamaah dimuliakan. Yang penting aja nakosong. Yang penting aja tapakosong ero moto tengnga benni. Kenapa? Bangun tengah malam itu hakikatnya itu merupakan salah satu rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadis. Kemudian lanjutan hadis, wa matradatu, wedding toi mancaji pabbura. Jadi itu yasengnge sempajang penni, wedding toi mancaji pabbura ri lasa ri watakkaleta jamaah dimuliakan Allah. Insya Allah. Makanya saya harapkan kepada kita semua, usahakan ini salat malam, Bapak. Kemudian, iye sempajang penni ke pasanganna. Aga pasanganna, sitongenna, engka tu pasanganna. Aga pasanganna, sempajang duha. Makanya makkeda ayat, "Wadduha wallaili idza saja." Wadduha, demi waktu duha. Wallaili idza saja, dan demi waktu malam apabila telah datang kesunyian. Subhanallah. Jadi tomataku ke hadirat, waktu malam. Kemudian waktu duha. Jadi, pegau'i sempajang duhae, mupegau'i sempajang tengnga bennie, itu intinya, "Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Tuhanmu tidak akan meninggalkan kamu dan tidak akan membencimu. Jadi dua taruntu iye, iye kutulle panannuang iye. Duha tengah malam. Tulle panannuang iye, jancina Puang Allah Ta'ala. De nasalaiki Puangnge. De'na nasalaiki Puangnge, yang kedua, de'to nacaccaki Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko engka tau de'na melo isalaiko Puangnge, de'na melo icacca ri Puang Allah Ta'ala, usahakan hadirin sekalian, istiqamah sempajangi dua. Salat malam dengan salat duha jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu, salah satu doa yang luar biasa, artinya, ye kuiranna ye paddoangengnge, biasa napamitti wi matae. Tapi tengnga benni pi makanja. Artinya ketika kita konsentrasi, tenang jiwa ini makanja tu. Ya Allah, eh Puang, aja kasi tasalaika Puang. Mungkin selama puluhan tahun kita berdoa di pekapang na ketakkuaru. Kade kasi Puang, aja tasalaika kasi. Masolang aku kok tasalaika. Aja musalaika Puang, subhanallah. Dan perasaan ini akan selalu ada di dalam diri ketika kita sudah istiqamah dengan dua hal ini. Salat malam dengan salat duha. Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Usahakan di tahun 2025 ini, mumpung masih kita berada di awal-awal tahun ini, jamaah dimuliakan Allah, usahakan, niatkan ini hadirin sekalian. Dua tomotakku ke hadir. Salat tahajud, salat malam dengan salat duha, jamaah dimuliakan. Magai nasaba dua memang tomi wettu malampe siesso siwenni. Dua tu wettu malampe siesso siwenni, nomoro siddi, pallawangenna Isya na subuh, kurang lebbi 8 jam. Yang kedua, pallawangenna sempajang subuh na sempajang loro, kira-kira kurang lebbi 9 jam, tomatoakku yang ke ada. Siddi wettu malampe ko wenni, siddi wettu malampe ko esso, duami. Siddi ko wenni, siddi ko esso. Iya ko sempajang loro mi lo assara, kurang lebbi mo 3 jam. Assara lo mangaribi kurang lebbi 3 jam. Mangaribi lo Isya kurang lebbi sijam. Tapi Isya na subuh kurang lebbi 8 jam. Subuh na loro kurang lebbi 9 jam. Subhanallah, jamaah. Ini sesuatu yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka sempajang taroki ciddi ri tengngana ro malampe ko wenni, ciddi ri tengngana ro malampe ko esso. Aga nataroki ko wenni, namanya salat tahajud, jamaah dimuliakan Allah. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Ini adalah perintah yang jelas di dalam Al-Quran. Tabe ya, satu-satunya sempajang sunnah jelas perintahnya dalam Al-Quran itu adalah salat malam. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Dari sebagian malam, tahajudlah, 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 kata Allah, sebagai tambahan ibadah bagimu. Asa niscaya, asa pasti, asa tentu, asa insya Allah, Allah akan menempatkan kita, ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda, pada tempat yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siddi ko wenni, siddi ko esso. Aga ko esso adalah salat duha, jamaah dimuliakan Allah. Makanya hadirin sekalian, tahun 2024, 2023, 2022, 2021, 2020, dan seterusnya hadirin sekalian. Salat kita masih lima waktu, Bapak Ibu. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Usahakan di tahun ini kasih cukup ki tujuh. Khusus di tahun ini dan seterusnya, usahakan paggennani pitu. Aga nagenna pitu? Satu, salat subuh. Dua, salat duha. Tiga, salat zuhur. Empat, salat asar. Lima, salat maghrib. Enam, salat isya. Kemudian terakhir ketujuh adalah salat malam. Usahakan ini, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jagennani pitu. Seorang peneliti dari Jepang meneliti tentang waktu, hadirin sekalian. Ternyata pitu metto mi tu asenna wettue. Ite gare, wettu subuh makkukue, naliwat makkita wettu duha. Lewat wettu duha makkeda tauwe loro, lewat loro makkeda assara. Ini assara makkeda mangaribi, mangaribi makkeda isya, lewat isya makkeda tengnga benni. Pitu metto mi wettu, dan ternyata hasil penelitian, hadirin sekalian, itu tujuh waktu ini memiliki kekuatan, memiliki energi. Makanya orang yang mampu tujuh waktu, salatnya sudah mampu tujuh waktu, hadirin sekalian, maka yakin dan percaya ada kekuatan di dalam dirinya, ada kekuatan di dalam batinnya. Beda dengan orang yang masih lima, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Beda dengan sudah yang tujuh. Subuh, duha, loro, asara, mangaribi, isya, tengnga benni, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya sampaikan kepada seluruh jamaah, di tahun ini jamaah dimuliakan Allah, usahakan hadirin sekalian, bikin komitmen untuk sampai tujuh waktu. Yang lima waktu ini itu sudah luar biasa, karena memang itu adalah kewajiban, tambah lagi dua. Engka jamaah maka, "Weh, Ustaz, de' ulle jamai aku tahajud. De' ulle jamai itu duha. Maka tanah ri sese, maka tabe." Utaneki, yakko sempajang subuh naseng, ulle. Ko sempajang loro, ulle. Sempajang asara, ulle. Sempajang mangaribi, ulle. Sempajang isya, ulle. Maka matulle. Matulle pigau. Saba'na ulle, Ustaz, nasaba kan makkeda de' nawedding de' ijama. Wajib hukumna, uppanna de' ujama ero icallaka. Makkedaka, ini bahas salah satu motivasi. Akkeda tokki, iyaro sempajang tahajud e, sibawa sempajang duha e, wajib untuk iya. Aja podang te makkeda wajib tu sempajang anu ya, aja podang te makkoro. Salah loppo ko tu maka sempajang sunnah ni. Atau tingkalinga ceramah, lokkoki maccurita. Itu sarang mayunna maccarama subuh. Subuh Jumat. Masa nu narampe? Makkeda gare sempajang tahajud wajib. Ero gare sempajang duha wajib. Tabe, de wakkada wajib. Aleta natawajikang supaya metau kisalaiwi. Aleta natawajikang, aja tawajikang ita. Iko lakkai, iko na wajib, ini pada bini makkada wajib. Tu aja pada bini alemu na muwajikang supaya insya Allah, ya ko makkada ki sempajang tahajud wajib. Ina tette 2 matu konni, tette 3 matu konni moto lengaki, mang moto lenga. Nasaba makkada sempajang tahajud wajib untuk iya, de na wajib untuk iko. Untuk iya mi, iko lakkai wajib untuk iko, de na wajib untuk benemu, iko bene wajib untuk iko, de na wajib untuk lakkai. Sisenna matu tette-tette asirani, matangaki majjama, matangaki mappagguru, matangaki makkereso. Tette asirani, tamani afdalna, wettu duha. Apa yang terjadi? Insya Allah salai jama-jama make sempajang duha. Wajib untuk iya. Wajib untuk iya, de na wajib untuk kamu. Iwajikangngi ale, ini adalah motivasi diri agar sholat tahajud dan sholat duha, insya Allah bisa terus ada di dalam kehidupan kita sampai kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira demikianlah Bapak Ibu apa yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini menjadi bahan pemikiran ilmu bagi kita semua, mumpung masih di awal tahun ini, dan saya yakin kita semua di sini engka naya. Yakin nggak, mega naya, genna di pitu. Mega naya, genna pitu. Makanya yang belum sampai tujuh ini, usahakanlah hadirin sekalian, kita mulailah usahakan. Kode itu le, genna jo pitu, enneng nah. Yang penting engkana jolo tambahanna ciddi tau pe masih malampe umurutta pagennani pitu, tapi ko tulle hadis. Itu jika susah. Anu malemmamu, mu matu-matoki massempajang subuh. Oto kita ti tellu, oto kita ti eppa. Mu maga hadirin sekalian, misalnya ele maki ajinne meni ku cemmiki. Iya mu cemmeli ajinne memang lo koro. Iya ku pura ku mati kamana hadirin sekalian. Tamani matu wettu. Tapi kena sako misalnya mele mu jama. Ditona mereka mele sia setengah na pitu, tette pitu atau tette aruwa hadir. Cuma itu afdalna mele sapa. Makanya tuh jam-jam 9 jemaah dimuliakan Allah. Kalau afdalnya di situ, tamo-tamo, oke. Iko miki jama mele hadir, itu marigaga. Yang penting bagaimanalah agar sholat ini selalu hadir mewarnai kehidupan kita 24 jam, tamo-tamo. Mamagi-magi Bapak Ibu, napada to salama maneng ri lino, salama sekeluarga, insya Allah salama pada toki mati di akhirat, insya Allah. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallah bihamdi, subhanakallah bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.